Yun. Yeah. 1 minute. Yeah. Kay Gerald, 1 minute ya, 1 minute. Pero vlogs. Yung Urea na DC. 10 seconds daw. Pinabal ko ya. Aroy. Yung York na wala ah. Ay, no, ano na? Wala ka. Ako ay sibol. Tara, pasok pre. Yan na lang kuya ano. Sabi ka ba dyan? Kay Gerald, bawi mamaya. Bisa kayo to, lawit lang pa. Yung PSP nyo pre ah. Bigyan ko ng sounds para marinig ko pag combo ako. Okay na mga hitter nyo pre, okay na. May match, pick. Yung hitter natin, kayo lang hitter pre. Okay na tol. Okay na, Jay. Okay, bisa pa muna pre, wait lang pa. Yung lang robot to. Apak lang ay yellow pre, apak lang ah. Apak lang po. Tatak mo tayo PSG base pre ah. Tara, pasok PSG base mo muna. SC base muna tol. SC base po, tuklak muna PSG base pre. PSG base po, angat agad PSG base. O, balik obal. Ngayon na po, balik obal pre. Balik obal po hanggang Q-Sigit pre. Push up po hanggang Q-Sigit, abanding Q-Sigit kay Barag to pre. Barag abanding na. Sakit na. Pisa lang. Tulak kay PS, subo sa pisa lang po. Kaliwa. Obal lang po. Obal lang pre, pikot lang. Busan, linis po. O, likod pa yung ami. O, pasok tayo ilalim ng pre, PLDT. Ilalim po ng PLDT. Lalim magandang PLDT pre, ilan ng PLDT. O, tama tayo, Demi, natak pa gitna, sa labas. Will lang po siya, man, will lang po. Okay, base na. Pre, ubusin po to pre oh. Ang hindi ko matawag. Tangina mo, okay, base. Okay, base. Yeah, pabulang pa base, recover lang po. Sabi pag okay na highwot ah. Rap lang po base. Base. Base po, okay na tol. Apak lang yellow tol, mag-STB sayo ah. Apak po, tara, pasok, STB, takbo, STB sa po, tulak na po, STB pre. STB po, angat, STB pre. Angat, kuha mo na, hustle, gibos na pre. Pasaglit, o, babawabal pre, likod na, babawabal, Apex pre, likod nyo, meron likod pre. Likod nyo, balik po, kasabay nyo pre, Apex, likod nyo, okay, base. Okay, base po, pabulang pa base. Sabi lang pa pag okay na ito, rap lang base. Okay, base. Okay na ito. Try yellow, SCB, takbo SCB, agad, angat, SCB. Angat po, mga lakas camper po kayo, pre. Kaya pakalit, angat na dulo, ahon, SCB, abande po, SCB, pre. Abande po, SCB, sinis po. SCB po, tarawa tayo pala, SCB, baba pala, SCB, kaliwa, balik na, baba pala, SCB, hindi obal, pre. Baba po, SCB, pre, hindi obal. SCB po. O, balik tuloy, pre, likod nyo, galing tuloy, push nyo. SCB po, tulak, SCB, pre, SCB, sakat kayo, gagawin nyo, tuloy na lang. Balik na lang po, okay, base. Ayun, hindi nagre-report yung isang marker sa likod. Base po. Pabulang pa base. Ayan. Kaya rep lang po base mga tol. Sabi lang ulit pag okay na kayo. Okay, base po. Okay na tol. Okay na yan. Try yellow. Panok tayo tol. Panok tol. Kaya diretso nok tol hanggang G1. Meron ba? Wala. O, balik, Q-Sigit to, likod, Q-Sigit pre, tulak nyo agad pre, pababa, tulak nyo agad double, pasagad to, baba agad double, obal, sakit yan pre, sakit lang sa inyo lahat yan pre, pakil, kaliwa, yung Junjun na lang tol, tsaka yung Laney, likod pa yung sticks tol, tsaka sa likod yung mga umigot, pakil pa, o, rabap na po, reso patay po, okay na tol, tara, C4 na. Yes, C4 po. Baba pa Enin po. Enin po. Okay, baba muna, pagyan muna, kaliwa muna, pagyan po, push, harap lang po, harap sa pula, tulak na, pababa. Baba po, tinda lang yung pre, katabi nyo yung ba, pakil. Okay na, wala na, basag na, kaliwa na lang po. Generator sa na lang po, bago nating pre, Hashira na lang po, bago nating pre, left side po. Baba pa, kaya pa, barik pa tayo na, tuloy nyo. Kaya pa tol, gigulang, pakil, gen side po, okay na, base na. Wait na, nice one, dita. Okay, base na. Sabi lang kayo pag buhay na ulit kayo kayo huling namatay dyan.
Okay, base sama, base sama, Wait lang. base sama. Okay, pabulang pa base, bulang base. Sabi lang ulit pag okay ng mga tol ah. Type lang kayo, salta kayo. Okay na tol? Hindi na ako, pre. Buhay na ako. Pwede ayaw ko. Base sama Teka. pre, base lang. Okay na daw siya, pre. Tara, generator, palo hydro muna tol. Generator po, palo hydro. Low hydro po muna, low hydro po. Balik na generator, ngayon na po, balik na po pa dyan pre, balik na po pa dyan tol. Push up po hanggang NN, sakit na po NN, NN po, sakit na NN tol, push. NN po, NN, tara, balik tayo, low hydro, balik low hydro pre. Low hydro po, tulak mo low hydro, low hydro, likod na generator na po, balik generator pre. Balik po generator, ubos sa generator po, painin na lang, penen. Left side na lang po, road, tidi na pasag na Loki pre, push nyo. Tidi na po, pasag pa ulit, kaya pa to pre, pasag pa rin, balik pa sa kartel sa lang tol. Kartel sa lang po, harap sa kartel sa lang po pre, harap nyo, okay, base. Okay, base po. Okay, pabulang pa base, pabulang pa base. Jay, ah. Sabi pag ako nagkito lang, harap lang po base ah. Okay na tol? Okay na. Sa generator po. Penen na gatol, penen. Penen tol, linis mo na yan, pre. Linis mo na yan, ha. Linis yan, no? Galing C4, harap C4 na lang. C4 side po, kanan nyo, C4, meron likod po. Utong, ano mo, okay, base. Okay, base po, pabutay base. Okay, pabulang mabase, ay pag okay na tol, harap lang po base, ha. Okay na kayo, tol? Okay na. Try yellow po. Babawagid bypass, pre. Bypass, pre. Bypass. Okay, solar mo tayo, pre. Solar po muna, pre. Loyesi muna. Solar mo na loyesi. Labas agad. Labas, pick. Labas, ang kulit mo, pick, ah. Kent, labas. Mag-will kayo, pre. Labas, basag na to, eh. Labas po. O, basta lang, bas. Basta lang, pre. Bas po. Kulit mo, pick. Araw-araw ko na lang, pick. Okay, base tayo. Okay, pabulang po base, pre. Base nga. Nahabol niyo yung rin, eh. Saya pag okay na kayo, men, ha? Okay na kayo, tol? Tara, yellow. Hindi ka nagkasawa. Tara, bababypass, pre. Bababypass po. Okay, painin na po. Pasakit, penin, pre. Labas, penin. Labas po, penin, pre. Penin na. Enin na po, enin. Nagara pa dyan, pre. Pa dyan, naunahan pa dyan, pre. Naunahan to dyan side. Ubus. Grass na lang po, grass. Bas, grass na lang po, bas. Okay, base. Yung pa ako yan. Busin ko to. Okay, base po. Base tayo. Okay, pabulang pa base. Pag okay na kito, harap lang po base, ha. Base. Buhay na ako. Okay na? Try yellow. Bypass agad. Bypass pre. Bypass. Painin na agad. Labas agad din. Pre. Labas agad din. Gilinis yan, bas grass. Sinis pa bas grass, pre. Bas grass pa, palinis, pre. Meron dito sa loob, pre. O sa may gilid, sa may bas, pre. Sa may likod, pakilo. O, atras ay solar agad. Solar na. Solar po. Pareso ang solar agad, pre. Solar lang po. Pareso agad. Recover. Payad. Sige, takbo muna dito solar, pre. Okay na, tol. Tara, enin na. Gunainin, tol. Gunainin. Go na po, enin, pre. Go na, penin. Pa dyan. Go tayo, pa dyan, pre. Pa dyan. Tol tayo generator, ha. Kaya bande pa dyan, pre. Hanggang low hydro, tol. Hanggang low hydro. Ginawa to low hydro. Pa-hydro. Kaliwa ka tayo, hydro. Akit na, pa-hydro. Akit na. Akit na po. Pa-hydro. Wala ka makita ang patay dyan sa baba, pre. Pa-hydro po. Tapal baba, pre. Tapal. Patapalan, pre. Patapalan po sa baba, pre. Patapalan. Pakiloko eda. Busin mo. Balik kay generator, pre. Angat kay pa-hydro. Balik generator, tapos pa-hydro agad, tol. Balik po generator, tapos pa-hydro agad. Angat pa-hydro, tol. Pa-hydro po, pabakasid, pre. Kaliwa nyo. Pabakasid, kaliwa, pabakasid po. Kaliwa, pre. Sa left. Pabakasid, pre. Palinis sa pabakasid, tol. Bakasid, pre. Hawak na yung bakasid. O, pakil. Bakasid po. Linis na lang. O, balik ka pa-hydro, tol. Ubos sa pa-hydro po. Recover ka pa-hydro, tol. Ito, tol. Isang braso, archer. Bato. Ginawat na yung bato, pre. Pakil. Bato. Balik ka pa-hydro. Balik ka, pre. So, kito mga patay, pre. Balik ka, pre. O, tapal tayo, bato, pre. Tapal bato, tol. Bato, pre. Patapalan mo to. Ginawa, tol. Nawat.
okay, incheck pre. Okay na, basag na. Likod po, likod nyo. Bangin, likod pre, likod. Oh, balik ka pa rider tol. Balik ka apray lang tol, walang bababa. City kayo tol, apray lang po. Apray rider lang po. Okay na tol. Tara, babalo hydro, pepen. Epen po, wala na mag-generator. Epen po. Push Epen pre, sige, Epen, basag to, push na, bigbot na lang po, palawar pa, sige, push na. Tulak po, likod generator na, balik likod pre. Likod na po, balik po, balik na, likod na lang, balik kayo likod pre. Likod nyo, okay, base. Uy, pa boy. Okay, base po. Hindi ka naman tumatama eh. Ito, papatay. Okay, rep lang po base, sabi lang ulit, pag okay na kayo tol, rep lang po base, Okay, base. Okay na kayo tol. Flashing pa rin dito, Loy. Try yellow, babagit bypass pre. Baba pa bypass. Kaya, Enen. Pagyan pre, push na, nakataligod na nato, inyo na to, pre, pakipush hanggang Apex tol. Abante na pa, wala akong makita sa ligid pre, will po, lahat ng shaman, tulak agad, kalmado, Neko Chan, pa-double time ako. Kina, pa-double time ako, Kina, anong ginagawa niyo sa bus, tulak po. Alis na yung bus pre, may iwan na kayo, tara, hydro. Balik Epen, Enen. Tara, generator na, tulak generator pa, hydro. Guna po, generator pa, hydro, push na. Low hydro pa pre, tulak Low hydro na, abante na kay low hydro, double tempo. Low hydro po, abante na po, low hydro, sakit na, Epen side na lang po, Epen na lang tol, Epen na lang po, kailangan ng heater po, Epen na lang po, Epen side. O wala na, likod na, road na lang, road, galing Epen pre, road po. Road side na lang po, Epen road side, okay, base. Yeah, rep lang po base, ay pag okay na ito la. Ramp mission po. Okay na ito. okay na. Tara, generator, penin tol, penin pre, basgras agad pre, inyo lahat to, basgras po. Tulak agad basgras pre, basgras, linis po. Basgras po, linis agad, daw, likod, galing mid, tapal mid pre, tapal mid, tara, labas mid, tulak mid pre, no clean, padiblin, kanan, labas po, kanan lang pre, right na lang, right, no clean po, maybe tayo pre, abandon nyo na, labas na, no clean na lang po, pakil po, okay, base. Okay, base na. Okay, pabuha na po base, base. Okay, sabi lang po pag okay na ito, larap lang po base. Apak lang ang yellow pre, apak lang po yellow. Apak lang po. Tara, pasok. Babagad bypass pre, baba-bypass tol. Bypass nga. O balik obal pre, balik obal tol. Angat obal tol. Linis obal hanggang SCB side po. Kaya bante obal pre, linis po obal. Push up po SCB side lang po, SCB side po. PSGB side po, push up pre, PSGB, tulak na, ubos. Heater lang kailangan dito, matinong heater lang pre, pakil. Ubos yan, SCB pre, angat PSGB. Angat po PSGB, angat agad na. Angat po PSGB pre, yung OWA to sa likod, angat na po PSGB, angat na. Okay, rep lang po, dito lang po tol, hold down po, pabulang po tol. Wait ba pre, wait ba? Ay, pag okay na kayo tol hold down po. Nakabal na kayo ba? Walang bababa dyan, pre. Huwag na kayo sumilip dyan sa baba. Okay na, tol? Tara, patuloy nga tayo, tol. Patuloy. Okay, gitan tuloy na po. Baba tayo, thermal, pre. Okay, baba thermal, pre. Thermal po, baba. Tara, tiin po. Tiin lang po, tol. Tara, bigbot na. Tulak tayo, Epen, pre. Push up po, Epen. Running babsan po. Epen, sa kita po. Tulak po, bon. Epen, sa kita po, bigbot, tol. Bigbot po, bago may likod, pre. Likod, likod yung meron, balik. Likod po. Okay, base. Sayang. Kakaporta. Okay, base po. Pabulang po, base. Okay, sabi lang mo pag okay na ito, harap lang po, base. Okay na, tol. Try yellow po, bypass agad, babagit bypass. Bypass po, baba. Okay, enen po tol, pagyan tayo, tulak na pa dyan.
Pa dyan. Pabukawi, pre. Agi, push generator hanggang low hydro. Generator pa low hydro po. Tulak pa low hydro. Abante low hydro, pre. Low hydro, linis pa mga grid. Mga grid pa, pakabas nagay, push. Hanggang epen. Kaya abante epen, pre. Abante epen. Nag-rest na to, pre. Push nyo. Tulak pa epen. Abante po. Hitar na lang kailangan. Merong lead yung likod nyo, pre. Likod nyo. Okay, base. Okay, rep po, base. Sabi sa'yo pa, sag-arjar ka. Okay, babo tayo, base, pre. Rep lang base. Kaya pag okay na kayo, men, base lang. Okay na, tol. Okay na kami. Tara, generator. Enen mo, tol, penen mo na, penen pa muna, tol, penen. Ito, pre, enen, bas, tulak, bas. Kaya bas pa muna, tol, bas muna. Bas mo muna, kaya bas ito, tol, wala na, barag na, push na, road na lang, road. Road po, gagawin demigas pa, pre, kaliwa nyo, may demigas pa, Kuya Pier, enen, Kuya Pier, bas. Bas po, kanya pa, bas, pre, base na. Okay, kasabay ya kanina. Dito nakabala. Okay, base. Sila nego, pre, padoba tayo mo ko nego, sobrang bagal, okay na kayo, tol. Okay na, pre. Tara, generator. Penen, tulak, penen. Penen agad. O, balik generator. Balik ito, bas, pre. Linis bas, pre. Linis pa sa bas, pre. Bas. Kaliwa na lang po. Left side na lang, pre. Left nyo. Left pa. Okay, base. Hirap lang pa, base, pre. Sa pag okay na kayo, ah. Okay, base pa. Wait lang, bay. Okay, base lang. Okay na, tol. Tara, generator. Enen, tol. Tulak. Linis agad, enen, pre. Linis pa, enen, tol. Linis pen, tol. Enen, wala na, basgras na lang po. Hitar na lang kailangan, pre, basgras po, hitar na lang kailangan, pre. Hitar. Kanan na lang, pre. Ubos tayo, no? Right na lang. Likod nyo, pre. Likod, APS, pre. Likod nyo. Balik pa, enen, side. Likod na lang, likod. Galing mid pa, PR, pre. Galing mid. Okay, base. Okay, base po. Bubis. 8 seconds. Okay, sa'yo pag okay na kayo, tol. Oo. Okay, base lang. Gen side na crashing, wala na, boss. Okay na kayo, tol. Okay na, bay. Okay na ba na ako? Tara, generator. Low hydro. Low hydro po, tol. Low hydro muna. O, tara, balik na pa yan, tol. Balik na pa yan. Push na yan, tol. Kaya tulak na pa yan, tol. Abanda yan, linis yan, tol. Na. Hanggang bas tayo, pre. Bas, tol. Bas. Bakit nag-mid? Bas po. Sagad na, pre. Solar. Tawid na solar, pre. O, galing pa bypass. Tara pa bypass, pre. Bypass pa. Basag ito. Basag na, pre. Barag na. Bante na. Bypass na lang po. Bagong labas, pre. Bypass. Kanan nyo, sa kanan. Bypass na lang po. Right. Right pa, pre. Solar. Okay, base. Wait ko ito. Okay, base po. Pabubis. Sabi lang pulit pag okay na ito. Rep lang po, base, ah. Pabi, Okay na, tol. okay na, bay. Tara, yellow. Yellow po. Oval mo na, pre. Oval lang po. Atras, C5 na, tol. Pa C6. C5 na po, tol. C5 po. Linis agad. Hitar lang kailangan ko, pre. Hitar lang po na maayos, pre. Kaya paubos. Nga tayo, C4, pre. Pa-C4 na. Tawid na, tol. C5 pa C4, tol. Abante na. C5 po, pa-C4, pre. C4 agad. C4 na po. C4 na, tol. C4. Bilis, C4 na po. C4 na. C4. Balik ka, C5, pre. Balik ka pa QC, tol. Balik pa QC, pre. Balik pa QC. Pakal nga to, pre. Balik pa QC. Padobat tayo, mga kira. Kayo lagi na iwan. O, balik C5, pre. Balik C5 na po. C5 po. Balik ka, oval. Tara, balik baba, oval, tol. Baba, oval po sa inyo, pre. Oval. Oval po sa inyo, pre. Push. Oval po. Patulak po. Kanan pa. PSGB sa dyan lang po, pre. Gilid. Kabilang sa dyan lang. Apex na lang to. Apex po. Bago na tayo nga. Apex na lang po yan. Apex po sa right, pre. Right side mo. Apex na lang yan. Apex. Okay, base. Okay, base po. Rep lang po, base, pre. Sa'yo pag okay na kayo, tol, ah. Okay, base. Okay na kayo, tol. Okay na, bay. Okay na. Tara, yellow. Pasisik agad, tol. C5 agad, pre. C5 agad, pre. Linis pa. Hawak na yung lahat side, pre. Pakil yung sa C5. Hawak na yung sa C5, pre. Pakil po agad mabilisan, pre. Likod na.
Likod na pre, likod na, galing oval na po, likod na po, galing oval pre, likod na po, galing oval pre. Likod na po, galing oval, papatay na lang yan pre, papatay na lang yan, likod na lang po, galing oval pre. Okay po, boss. O tara, PLDT na po, PLDT agad pre, PLDT po. PLDT po pre, pasok tayo, ilalim ng PLDT pre, ilalim po ng PLDT, ilalim mo PLDT, o tapanan niya pre, pag pumasok ka, ilalim lang po ng PLDT, ilalim lang po, tara, tulak ulit C5 pre, ngayon na po, C5 na po, lapas agad pa C5 pre, pa C5. Push yung C5 pre, clash yan, nasa likod yan pre. Kaya bandi lang hanggang C5 tol, bandi po, sagad, push hanggang C4 road pre. Hanggang butas, o bangin pa, bangin naman, bangin. Bangin pa po, bangin na lang pre, linis, bangin. Bangin po, likod pa, grass. O, reba po, over kitol, tara, balik oval pre, balik oval. Balik oval, baba bypass. Bypass. Okay, bypass na po, baba bypass. O, balik oval, ngayon na po, balik oval, angat na po ulit, angat na. Sabay niyo pa, Apex tol. Basag, pa, bypass na lang po, bypass pre, bypass, Apex na lang to, bypass. Bypass po, pababa, linis na lang po. Sa may pababa na lang po, bypass na lang po, bypass side, okay, base. Okay, base po. Kaya rep lang po base, ay pag okay na kayo tol. Okay, base, okay na kayo tol. Okay na, bay. Tara, yellow, babagit bypass pre. Tara, bypass po, na baba. Baba po bypass pre. Ito, penin, napasagit doon, tol. Napasagit sa kanan, pre, penin na. Baskras na lang po, baskras po, likod ba, Mark, likod, pakil po, likod, pre, likod. Tangan na, sabong skill yan, Mark, ha. O, bas pa, pre, RG na pa, basta solar tayo, solar, tapal po, pre. Bypass po, indikit pa, gagago na, awat tayo ng takot po. Awat, pre, ubos, pre. Ubos po, wag kayo, awat lang, Kaliwa pa, para lang po, gago, may midpoint pa sa likod. Okay, base. Ubus sa akin, gago. Ano na pre, dito wala namamatay, boss. Okay, base po. Sino yung matak na yun? Magpakilala ka. Rep lang po base, pero sabi pag okay na ito, rep lang po base, ha. Tagal ni Nemer, tsaka ni Gris, okay na tol, try yellow, babagit tol, baba na, bypass. Okay, penin ulit tol, penin tol, nakaligid to, penin, tulakin, ngayon na po, tol, ikot pa, baskras pre, ikot pa, baskras, push na, wala na, barig na, baskras ako, pa-double time mo, Kuya Roy, lagi ka na sa likod, okay, push pre, bandi na po, tulak na, kaliwa na lang po, grass, baskras na lang pa, sinit sa'yo, baskras po, panis, baskras pre, grass na lang, grass, mo, maabuto na kayo ng dyan pre, ng TGP dyan, okay, base na. PGP. Ay, Prodigy pala. Base, di ko kasi alam mga guild, gago. Nasa akin na yung boss, naka-compress na. Yeah, rep lang po base. Ay, pag okay na ito, rep lang po base, ha. Okay na, pare. Okay, base po. Okay na kayo, men. Try yellow. Baba, agad bypass, pre. Baba po, bypass. Tara, penin. Tulakin, pamid, pre. Nuklin ko, mid, pre. Kuha ko na lahat, pre. Puro nagilo. Pakil pa. Ito lang po. Meron likod. Alalikod, pre. Galing ngayon, pre. Alalikod, galing bypass. Alalikod. Bas. Tulak, bas. Papasa lang. Okay, base na. Dapat di na ako bumalik eh. Okay, base po. Pabulang pa base. Wrap up lang po, base, ha. Okay, base, Hindi pala yun. Abi, pag okay na ito, okay na kayo, men. Okay na, pre. Blue tayo, blue. Tara, pasitubo, tol. Pasitubo po. Pasitubo, tol. Balik, likod. Meron likod, pre. Meron likod yung. Balik, likod. Likod yung. Grass po. Balik. Okay, base tayo. Putang ina ng terno yun. Sabay. Nakabagong. Okay, base tayo. Puta. Baka armahin yan. Yeah, rep lang po, base, pre. Sabi pag okay na kayo, pre. Okay, Okay na, base. pre. Okay na, tol. Okay na.
Tara, blue. Tulak, papasi, pre. Tara, papasi. Hanggang pasi tubo to. Tola, pasi tubo to. Push na. Agad na po, sagad na, tol. Pasagad na po. Tulak po. Linis agad, tol. Will reso lang po shaman, pre. Wala na pasagad, pre. Porta side lang po. Pawak. Porta side. Hawak ko na, pre. Porta side po. Okay, will lang po shaman. Will lang po. Meron pa Toro side, pre. Toro side. Tara, bato na. Porta side paro, pre. Meron pa porta side. Wala na. Mabago natin na yung pre. Pakil pa. Tara, tubo na po. Tubo agad. Please, tubo agad. Tubo. Tara, bato, pre. Bato. Bato. Upper hydro. Upper hydro ko dyan, upper hydro. Binyo. Upper lang, pre. Pepes ako. Upper lang po. Na, tol. Tara, baba. Painin tayo. Enen po. Nakatalikod ito. Push in. Sagad hanggang bus, pre. Kaya sagad hanggang bus. Sige, abante nyo to. Hanggang bus muna. Diretso mo na bus, pre. Pre. Bus. Sagad mo na bus. Abante, bus side, pre. Bus side po. Push mo na bus side. Bus side po. Angat na pa bus, pre. Angat. Okay, base. Yung rep lang po, base, pre. Rep base. Saya pag okay na ito, la. Okay na ito, all. Wawa. Tara, blue. Baba tayo, open buy, pre. Baba, open buy. Open buy po. Open buy lang po, pre. Open buy lang po, ah. Okay na, tol. Tara, low hydro. Low hydro pa, pre. Low hydro pa dyan. Ngayon na po, low hydro pa dyan, pre. Push pa, low hydro pa dyan. Okay, low hydro pa. Pa dyan hanggang ngayon. Sagad na po yan, pre. Push na. Ayun na. Linis na po yan, pre. Linis yan. Okay, push na po. Tawid agad, tol. Ayun, tawid na yan. Ayun na po. Linis na po yan, pre. Ayun. Abante na po. Basa pa. Basay na. Basay na lang, pre. Lokin na lang to, basay, pre. Pakipush sila sa spray. Basay. Gagawin po. Okay, tuloy na. Sigaw pa ka dyan, Wuta. Tuloy lang po, Wut. Go mo lang, Wut. Okay, base. Ang nasin pa gana rin. Matama eh. Nabenta na yun. Okay, base. Harap na pa base yun. Yung tagal lang. Kaya pag okay na ito, harap na pa base, ah. Wala na mamatay kaya, Mark. Base na pa base. Okay na kayo, men? Okay na ba eh. Tara, yellow po. SCB sol, SCB pa, pakal mo na ito, pre, rampage, pre. Angat agad, SCB sol, angat, SCB, gitna na lang, gitna na lang, pre, kaliwa nyo, okay, base. Sabay. Okay, pabuo pa base, harap lang po base. Sabi lang po pag okay na ito, la. Okay, base ang po, okay na kayo, men? Patis nga kaya da. Kaya, tol. Okay na. Tara, yellow, takbo pa SCB, wala nang papaiwan, ha. Tara, SCB po, angat agad SCB, pre, angat po SCB, pre. Angat po agad SCB, abante agad SCB, pre, abante na, push na. O, likod naman, pa-obal, baba pa-obal, pre, baba pa-obal, basta yan, baba pa-obal, baba nyo, kaya pa, pre, ubus na, tagi, gunyo, grass na lang, grass side po, may mga bago natin dyan, pre, angat na dyan, ha, okay, base. Kahit Ano, sa extreme, portal. dito matama ang butas. Okay, base po, pabulang pa base. Sabi pag okay na kayo, men, ha, base po, ah. Pakiusin sila. Okay na, men. Tara, blue tayo. Blue. Tara, papasi, pre. Tulak, pasi, pre. Nakatalikod to. Paikot tambas, pre. Meron paikot tambas. Sige, bande po. Linis agad. Push na, pre. Push sa gitna. Patore na lang, pre. Patore side. Tulak, patore side. Push na, pre. Tawid kayo. Gunner lang. Kailangan ko in-gunner, pre. Hitter lang. Road side, pre. Road po. Parod na lang, peds. Yuka. Road na lang po. Road. Hashira, pre. Likod nyo. Galing 30. Hashira, likod. Balik po. Likod nyo. Likod na lang. Kaya parod, pre. Base na. Wala na ba eh. Okay, base. Kailangan ko lang hitter, pre. Yeah, base po. Pabulang pa base. Bus rampage din. Sabi lang mapag okay na kayo, men, ah. Okay na, tol. Okay na ba eh. Okay na. Tara, blue. Tara, papasi tayo. Pasi. Tulak pasi, pre, nakataligid to. Apo siya, pre. Kunin niyo yung tubo side, pre. Tapos hanggang pasi bundok. Angat tayo pa pasi bundok, pre. Kuha pasi bundok, tol. Kuha agad pasi bundok. Ang abante na, tol. Abante na, pasi bundok po. Abante na, linis. Angat na, pataas, pre. Pataas, sige po sa pre. Sagasaan nyo lang yan. Push na. On po. Likod na. Galing tore, pre. Likod na. Galing tore. Baba po. Likod na, galing tore, pre. Likod na po, galing tore. Baba. Pakil baba. Will po. Choplets, will ka. Will po. Busan, pre. Likod na lang. Okay, baba. Galing tore sa dalang. Okay, kaya may po. Tanga naman. Palo mo yung baril, gago. Yeah, base.
Yeah, base po, base po, base po. Okay lang yun ng baril na eh. Ay, pag okay na ito, lara up lang po, base Yeah, base po, base po. Ito ano, kahit yung barrel, walang stats eh. Okay na kayo, pre. Okay na kayo, men. Wala gago. Okay, tol. Pala to. Tara, blue. Tara, papasi, tol. Ito, magigiliran nyo rampage, pre. O, 30, o. Kalin, 30, pre. Magigiliran nyo rampage, pre. Magigiliran nyo. Sabay nyo pa unleash, pre, tsaka Shira. Sabay nyo pa unleash, tsaka Shira. Road po. Pakad na lang. Hita na lang kailangan, pre. Left side nyo. Likod pa. Galing portal natin, pre. Likod po, balik po. Galing portal natin. Balik po, likod na lang. Likod nyo. Balik. Okay, base. Ano ba yan? Yeah, base po. Saya pag okay na nga, tol, ha. Okay na, bay. Wala lang base, pre. Okay na, tol. Bay. Tara, blue. Tara, papasi, pre. Tulak pasi, pre. Hitter lang kailangan namin, pre, ha. Tulak pa papasi, bas, pre. Bas. Bas po. Tara, tulak na pa tower side, pre. Tulak na pa tower side po. Abandon na. Road na lang. Patolti road na lang po. Patolti road, pre. Kaliwa, patolti road. Road na lang. Kaya pa, pre. Angat pa road side po. Push pa road, pre. Road side po. Abandon road side. Okay, base. Okay, base po. Sabi lang babagawa na kayo, men, ha. Okay, base lang. Natal. Okay na, bay. Tara, generator tayo, pre. Generator. Tara, palo hydro, tol. Palo hydro po. Pa-epen, tol. Low hydro, pepen. Push po. Linis agad, tol. Galing pa mid, pre. Galing pa mid, pre. Galing mid, ubos, pre. Galing mid, pre. Galing mid po, loke, pre. Galing mid. Harapan nyo, pre. Tapal pa. Butas mid, pre. Butas mid. Okay, base. Okay, base po. Pabu base. Harap po, base. Sabi lang ulit pag okay na ito, la. Apak lang yung generator, pre. Apak lang generator. Okay na. Na, tol. Tara, pasok. Penen, tol. Penen muna. Penen po. Gato, tol. Galing C4 pababa, pre. Natapalan nyo, no? Pakal na. Ubos. Pakal po. Pakal po. Galing pa mid, pre. Nakawat, pre. Galing mid, pre. Nakawat pa yung galing mid. Pakal. Nakawat yan, pre. Tuloy. Left na lang po. Gen side. Gen side pa. Okay, base na. Okay, base po. Base. Bay, pa ka dyan, Kuya Kim. Wait lang, bay. Ang hilig mag-rest ng episode, ah. Wait lang. Okay na, bay. Okay, base po. Bulang mo, base. Okay, base lang. Okay na, tol. Patiis nga, kaya da. Okay na, bay. Tara, generator. Low hydro muna to. Low hydro po to. Rampage muna, pre. Low hydro po. O, balik na generator. Balik na po dyan, pre. Balik na pa dyan, pre. O, tara, upper hydro to. Upper hydro. Angat upper hydro. Akit upper hydro, pre. O, tara, baba na pa dyan. Baba na pa dyan, pre. Kaliwa, kunin nyo road side. Kaliwa, kuha road side, pre. Left po. Basag na to. Hanggang ngayon na ngayon. TD na lang. Bagong dating, pre. TD po. Gagawin, likod po. Galing upper high, pre. Demi, base. Aray ko. Yeah, base po. Yeah, pabulang pa base. Sabi lang po pag okay na ito lang. Wait lang, bay. Yeah, base lang. Na, tol. Okay na, bay. Tara, generator, rekta, upper hydro, tol, ha. Wala akong makita ang mamatay dyan sa baba. Upper hydro po, tol. Generator, upper hydro. Wala akong makita ang mamatay dyan sa baba, pre. Yeah, pakalagay, tol. Pabato, pre. Pabato, tol. Pakalagay, pre. Pabato. Oh, likod na. Meron pabato, pre. Push bato. Abante, bato. Bato side. Bato side po, pabato. Abante nyo. Road na lang. Bypass road, pre. Road po. Kaya niya pa dyan, pre. Base na. Bis na. Okay, base. Diyan naman ako iwan. Yeah, rap lang po base. Sabi lang pa pag okay na kayo, tol, ha. Okay na kayo, men. Okay na ba? Okay na, bay. Apak generator, pre. Apak lang po, ha. Apak lang po, ha. Nasa upper high, Jay, ah. Apak lang po, ha.
Flashing upper high. Tara, pasok pre, recta, upper hydro tol, pasok generator, pa upper hydro tol, pa upper hydro agad. Upper hydro po tol, wala akong makitang mamatay dyan sa baba. Huwag kayo papakataba nila po, angat na tol, angat na, ubos na to. Okay, pabato side pre, pabato, makinig sa akin. Pabato pre, pabato, naawat namin bato, naawat bato, ubos to. Ito na lang kailangan pre, gitna, grass na lang, grass. Okay, base. Okay, base na lang po, base po. Okay, bulang pa base, sabi lang po ulit pag okay na ito lang. Okay, Harap lang po base. Okay, base po. Apak generator pre, apak lang po. Apak lang boss. Tara, pasok pa. Epen tayo tol, low hydro epen po, push na po re. Push na low hydro pa epen tol. Abangan na po, linis low hydro pa epen. Get grabe naman push. Ubos na pre, bypass upper hydro tol. Bypass hydro. Hawak na dito pre, bypass hydro. Kaya pre, bypass na lang. Ito na lang kailangan pre, left nyo. Pag grass side na lang tol. Grass side po, left side nyo. Okay, base. Pero sayang effort ng mga ipis sa akin, no? Okay, base Wow, po. Pabili mo na lang sila, Mark. Sabi pag okay na ka tol lang. Hindi, nagbe-wait sila. Okay na tol. Nagbe-wait sila ako. Okay na ba? Tara, generator, low hydro, tulak low hydro, pre. Low hydro po, tol, low hydro. Low hydro po, linis low hydro, hanggang epen po, tol, makinig mo lang hanggang epen, tol. Hanggang epen po. Balik na, low, pre, balik na, low, wala na labas sa mid, balik na low hydro, pre, balik low hydro, linis mo low hydro. O galing gen, tapal, gen na lang. Generator po, pa gen, harap gen. Gago may bypass, pero may bababa, okay, base. Base po. Matik time doon. Yeah, rep lang po base. Pero rep lang base. Sabi lang ulit pag okay na ito lang. Base. Okay na kayo, men. Okay na ba? Match nga ako. Tara, generator. Pepe na agad. Tulak epen pre. Break sa kasera pre. Hanggang bypass low high pre. Okay, push na. Tulak agad pre. Linis agad. Pakil agad pre. Shaman, will lang po. Will reso lang po gagawin niyo pre. Okay, will lang po. Likod niya. Balik na generator. Ubos na generator lang po. TD pre. Balik na po. Likod na generator na lang. Balik. Likod niyo. Okay, base. Okay, base po. Harap lang po base. Sabi pag okay na Kemen ha. Base po. Parang kailangan ko ng pet. Okay na tol? Okay na. Tara, generator. Tara, low po. Low pa epen pre. Linis agad pre. Low pa epen. First target po pre. Huwag kayo mag-gawan sa kumpul pre. Okay, palis agad pre. First target po. Okay, linis. O, kanan pa. Galing mid. Labas hydro rin pa mid. Labas po hydro rin pa mid. Hawak na to. Labas po hydro rin pa mid pre. Labas na hydro rin pa mid. Ubos na to. Labas na po mid pre. Pamid na hydro rin na po. Hydro rin po. Pakapush. Linis. Kaliwa na lang po. Thermalin pre. Left side lang. Left side. Kaliwa. Huwag na umikot malayo. Haluan nyo, thermalin pre, na pa, thermal side lang po, left pa, kaya pa dyan pre, base na. Base na. Kami dumating na, base. Kaya rep lang po base, sabi pag okay na ulit kayo, men na. Okay, base po. Okay na tol. Lang ba? Pare ba? Pare. Yeah, Tara, generator pre, pa-enen. Tulak agad enen pre, enen tol, linis agad enen tol. Linis pa pa enen pre, enen po, linis agad enen tol, linis enen. Okay, push pa, sipar, nakawat ka na tol, sipar pre. Sipar, tulak agad sipar pre, palap, sipar, Bataga-RG dyan, bang, Sipar. O, baba na bas pre, Basa po, ito galing gen pre, tapal generator pre. Tapal gen, ginawat, tol, galing gen pre, baba, pakal pa baba pre, hawak baba pre. Okay, go lang po, skill lang po, okay, base. Okay, base po. Rep lang po base pre, apak lang generator, apak lang po, rampe mission po. Patis kuya Emer. Tara, pasok pasipar pre, pasipar. Tulak pasipar bande pasipar. Angat na agad pasipar. Angat na agad. Angat push pre, giaon, basag to. Tulak po tol po, push, grass pa. Sipar grass kanan nyo. Grass pa po, grass side. Katabi mo pa yan, di mo pinapansin no. Ako Archer, naglagaan, nakatayo Okay, lang ako. base tayo. Si Vince nasa QC gate, oh.
Okay, base na po. Base na. Ako nakatigil lahat sa akin. Dagan nga ako. Sabi pag okay na kay tol, harap lang po base. Ewan ko ba't dami nung nag-send niya. Okay na kay tol. Lag-servet. Okay na kay pre. Okay na yan. Tara, generator. Payanin tol, payanin. Balik, low hydro. Low hydro po, ito muna demi pre. Pakil mo na demi pre. Low hydro. Hanggang epen po pre, hanggang epen push. Linis po. Pakil pa pre, yung check ko hawak ko na. Travel tayo generator pre. Balik agad pa dyan pre. Enen po. Enen po, pasipuro tayo ah. Tara, sipurod na po, ang tagid, sipurod, kat. Sipurod po, pasipurod gas pre, pre. Hanggang labas ang giwan, hanggang tulak nyo, sipurod gas. Hanggang bangan, tulak bangan, push po. Pakal po, labas ang giwan na lang pre, kalawa, labas ang giwan. Labas po ng giwan, bilis, labas ang giwan pre, makinig sa akin, labas po ng giwan, labasan po ng giwan pre. O, balik tayo sipurod gas, balik sipurod gas, pre, balik sipurod gas, pabangin pre, Pakal po, bakal pre, bakal bangin, lidyong pa, galing road, tuliwot ah, kaya pa to, kaliwa, grass, grass, left nyo pre, okay, base. Yeah, base po, pabulang pa base. Midpoint nag-portal pa dun, portal green. Ablang po ulit, pag okay na ito, harap lang pa base. Bili pa nga Midpoint pa na to. Okay na tol. Yabal na lang bay. Try yellow. SG-base mo na tol, SG-base. Na-DC yung archer mo kay Yegi ah. SG-base pa tol, SG-base. Tara, balik agad double tol, babagay double pre. Okay, pakiusigit pa po. Abante pa pakiusigit pre. Kusigit, tulak pa bago magnok pre. Kusigit po, push kusigit po. Tara, panok na, go na panok pre. Pasok panok tol. Pabuka wave pre. Pabaka wave, hanggang G1 tol, push na. Tulak na po, abante na po, hanggang G1. Okay, tulak G1. Nice kuya Mer. Abante pa, balik pa. Likod meron likod pre. Likod pre. Galing kusigit, balik, likod na lang. Balik pinanggalingan, likod nyo. Okay, base. Asal pa galing QC. Okay, base po. Para lang po base pre. Saya pag ako net keto lang. Okay, base lang. Okay na tol. Okay na bay. Okay. Tara, yellow po. SC-base muna. SC-base po. Huwag na lumili ko pre, SC-base po. Tara, balik ko. Kagami, sunod ka. Tara, pakiusigit pa. Tulak kayo, pakiusigit pre. Pakiusigit pre. Kusigit hanggang C5 tol. Kusigit pa hanggang C5 pa po. Tulak pa C5 pre. Hawak yung C5 tol. Pakil. Tara, pasok na panok tol. Pasok na panok. Hawak na yung panok pre. Abante na pa panok pre. Ubos na to. Panok po. Linis po. Gayo, bus. Kusigit lang po pre. Tapal pa C5. Meron pa bago yung C5. Tapal pa C5. Gayo, bus. Ubos pre. Tapal C5 tol. Tapal po C5. Gayo na taparan gayo. Pakil. Kanan pa galing sa pahin side nyo pre. Galing sa pahin side. Right po. Okay, base. Hindi kasi, hindi make it. Nakatuloy. Joke lang yan. Ay, pag okay na ka tol, harap lang po base ah. Harap lang base. Okay na kayo, men. Okay na bay. Sige, wait natin iba, pre. Try yellow. Panok tol tayo, pre. Panok muna, pre. Sige, tulak muna, panok, pre. Tulak muna, sige, pre. Push po, angat na, abante muna tol, abante na, PS, pre. Abante po, PS, ba't kaya nandiyan sa C5, pre? Ba't kaya sa C5, Mark? Kusigit tayo, pre. Kusigit. Kilawan niya, pre. Left nyo. Okay, base. Bakit ka mo dyan? I-green pre. Base po. Sa grass na kami. Pabulang po base. Sabi pag okay na keto lang. Base po. Ramp image lang pa pre. Ramp image lang ah. Okay na bay. Image nga bay. Okay na. Try yellow. Panok tol tayo, pre. Panok po. Angat na panok pre. Gaya, pasok panok. Pasok na panok, Roy. Yan gagawa mo yan, Roy. Ano ba yun sa monotop yung ganyang galaw? Paano pre? Kay G1 tol. G1 po. Labasin nyo na.
Labas na pre, labas yun na to pre, labas yun na. So, Sipo Road pa po, pre. Sipo Road, tulak Sipo Road, pre. Sipo Road na lang, gibos to, Sipo Road. Oh, likod na galing G1, pre, likod na lang po, balik likod ko yan, likod na lang po, likod galing G1, pre, ubos na. Ubos, pre, ubos. Ubos po. Okay na kayo, tol? O, balik na kayo dito, pre. Gano'n po, Pusang ka na, pre. Pito ko Harap doon. lang, base. Base po. Saya pagkakanat kayo, tol, ah. Kabutulo talaga, boss. Okay na kami, men. Okay na ba? Okay na. Trot green. Okay, pasipor, pre, pasipor. Okay, baba na tol, baba na po. Enen po, Loyes tayo, Loyes. Ito, bas, tol, bas. Bas, pre, bas po. Eh, hanggang solar tayo, pre, hanggang solar na po, pakila ito, mabilis lang, pre. Hanggang solar po. O, tara, Loyes na. Loyes, pre, second DB tayo, tol, second DB. Okay, second DB lang po, tol. Second DB lang po, antayin lang muna, pre, second DB. Second DB lang po. Tara, terma, pasyadong patore, pre. Kaya hanggang bababa kayo, pre, hanggang taxi, tol, push, bababa po hanggang taxi. Tulak po hanggang taxi, baba na, patore side, pre. O, kaliwa na, grass na lang po, grass pa. Left side, grass pa. Grass po, left nyo, kaliwa pa kayo, left, pre, Legion na lang, bago nyo, pre. Legion po, left side nyo, Legion pa, nasi, tol. Ang kailan pihit na eh. Sige. Mga 200 ka pa, Yads. Hindi, gago. Ay. Hit gunner ka nga pala. Nice yung mga tol. May ulit din. Kain muna. Ben, walang aki, 113, sayang. Yung kasunod at Ilang billion? Itong una pati weapon, di man lang inayos eh. 27,845 Alin? at 803,640. Okay na?